Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Nou get bann tit ki pe fer laktialite. Premie Minis, dan enn kestion lapres, finn komant lor retre petision elektoral Navin Ramgoolam ki ti konteste bann eleksion 2019 dan la sirkonskripsion nimero 10. Pravin Kumar Jugnauth avanse ki se enn kandida bati ki finn gagn per apre sa kes la dan lakour, lakoz sa petision li repoz lor bann argiman ki ti fos. Ena bann inportan travo konstriksion ki pe fer dan Ebene pou amelior lasirkilasion larout, enn proze ki kout anviron 524 milion roupi. Zordi apremidi, Premie Minis Pravin Kumar Jugnauth finn donn premie kou danvwa pou nouvo flyover. Pou ena lansman ofisiel Metro Express lor lalign Port Louis, Curepipe, dimans 9 oktob, e apartir lindi 10 oktob, ena lantre an operasion lalign Curepipe Port Louis. E deor dan Thailand, enn atak dan enn lakres finn fer enn trantenn de mor. Bienveni dan sa zournal. Alor ki linformasion ti fer letour de bann redaksion bann media prezan a lansman enn proze routie dan Ebene, finn demann a Premie Minis komant ladesizion Navin Ramgoolam ki finn retir so petision elektoral ki konteste bann eleksion 2019 dan sirkonskripsion nimero 10. Pravin Kumar Jugnauth avanse ki se enn kandida bati ki finn gagn per apre sa kes la dan lakour, lakoz sa petision ti repoz lor bann largiman ki ti fos. Reaksion Premie Minis osi lor bann aksidan larout ki finn ena resaman avek bann konsekans grav. Premie Minis apel a la responsabilite tou dimoun. Nou ekout Premie Minis. Misie Premie Minis, nou aprann ki Navin Ramgoolam finn retir so petision elektoral. Li pa sirprenan, parski de le depar, nou ti kone ki sa bann alegasion ki pe fer la, se bann alegasion bidon. Mo krwar sel mo mo kapav kalifie bidon. E zordi, Navin Ramgoolam inn vinn konfirme ki li pa ti ena okenn kes. Parski ou kone, kan ou met enn kes, kan ou krwar vreman ki seki ou pe dir la, toulelon inn ale mem, inn fer enn kanpagn. E pa zis Navin Ramgoolam, me lopozision dan son ansam, zot tou ansam, inn fer enn kanpagn sistematik pou esey sap lakonfians de lapopilasion dan bann institision e pou rod fer krwar ki nou'nn al trik e nou'nn al kokin eleksion. Tou bann petision ki'nn reysi et zize par lakour, inn met deor. E Navin Ramgoolam kone bel e bien, o fon de li, ki li pa ti ena okenn kes. Li enn bluffer, li nek vini rod zet labou agos adrwat, e seki pli domaz ladan, seki lopozision inn zet labou lor bann institision indepandan, kouma Lakomision Elektoral, kouma Electoral Supervisory Commission, a ki ena alatet bann dimoun ki finn fer zot prev e ki finn demontre vreman ki manier zot inn amenn sa bann institision la dan enn tel nivo ki lemond inn sit nou kom lexanp, kom enn pei demokratik ki fer bann eleksion ki free and fair. Alor, zordi, ou trouv li'nn tir so petision, sertennman parski li'nn vinn konfirme limem ki li pa krwar dan seki li'nn dir. E dezieman, apre, mo bizin dir, se enn veritab kapon. Enn veritab kapon. Mwa, ena petision elektoral ki'nn mete kont mwa, mo'nn al dan box, mo'nn al temwagne, mo'nn al sibir kont interogatwar de lapar de zot bann avoka de lopozision. E apre, nou'nn trouv rezilta. Lakour inn donn nou rezon. Li, limem, mo bizin dir, li per mem pou rant dan sa box la. Parski li kone ki so rezilta ti pou ete. Donk, les li amenn so politik kouma enn kapon, les li kontigne fer demagozi, me selman tousala, dimoun pe gete e dimoun pou zize. Vremem ki bann dimoun ki dan ladrwatir, ki dan lalegalite, ki dan lazistis, e bann dimoun ki koz laverite, kouma nou, e bann lezot dan lopozision ki zot pe naze dan lemansonz, zot pe naz dan demagozi, zot pe naz, anfin, mo pa le dir plis ki sa, pou ne pa kalifie li parski ena sertin bann mo ki ti bizin servi pou montre ki kalite zot inn konport zot dan enn fason antipatriotik. Kouma gouvernman pe fer pou adres sa problem daksidan kot nou trouve lalkol o volan, li revinn fer sirfas? Be, toudabor, mo prezant mo sinpati a bann viktim, hein, de aksidan de larout, kouma nou finn trouve enn ka trazik, de zenn ki ti ena enn gran lavenir devan zot desede. Finn ena lezot ankor osi. Otan ki gouvernman nou kapav pas lalwa pli sever, otan ki lotorite ki la pou veye, pou sey prevenir, otan ki nou fer kanpagn de sansibilizasion, e ou trouv malerezman, dimoun osi bizin pran zot responsabilite. Li responsabilite sak sofer pou biensir konform li premierman o kod de larout e pou veye aski li pa al fer bann kiksoz ki al kont lalwa. Eben, ou trouv malerezman ena dimoun, la get dan sa ka ki ou'nn mansione, mo sipoze ou pe fer referans a enn kikenn ki'nn al konsom lalkol, inn al fer enn aksidan, inn al tap kont pie, hein? Enn lot li, nou konn leka, hein? Pourtan, bann dimoun ki sipoze et ankor pli responsab, leka de Adrien Duval, ki anplis de sa, li, olie li admet, li'nn sove, li'nn ale, me ou trouve sa kalite dimoun la, be, mo les lapopilasion ziz de zot iresponsabilite e al fer bann, finalman, nou gagn bann viktim, nou gagn lapenn, nou gagn latristes, nou gagn dezolasion. Alor, mo lapel a lapopilasion, se ki tou dimoun bizin et pridan e bizin respekte lalwa avan ki nou al lor sime. Sa nouvel ki finn tonbe zordi apremidi, Navin Ramgoolam finn deside nepli konteste leleksion de bann trwa eli la sirkonskripsion nimero 10, Montagne Blanche, Grande Rivière Sud-Est. Se par le bie enn kominike ki lider PTR finn rann piblik sa desizion la. Trwa eli la sirkonskripsion, Soomilduth Bholah, Vikram Hurdoyal ek Zahid Nazoorally, finn komant sa laktialite la. Zot avanse ki zot ti konfian de bann rezilta de sa bann eleksion la, malgre petision Navin Ramgoolam. Zot osi afirme ki la petision Navin Ramgoolam ti napli tenir apre ki finn anlev bann paragraf. Bann deba lor la mosion Komision Elektoral pou rezet petision konteste bann rezilta eleksion dan sirkonskripsion nimero 15 pou tann dan Lakour Siprem zedi, 6 oktob. Bann avoka bann parti konserne finn prezant zot argiman. Bann deba pe kontigne ziska le 10 oktob. Ena bann inportan travo konstriksion ki pe fer dan Ebene pou amelior lasirkilasion larout, enn proze ki kout anviron 524 milion roupi. 18% bann travo finn konplete. Zordi apremidi, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn donn premie kou danvwa pou nouvo flyover ek finn konstat lor plas bann progre ki finn realize lor lotorout M1 ek larout A14 pou permet a bann anplwaye ariv dan zot travay a tan. Dan tit, nou ti pe dir li, apartir lindi 10 oktob, avek lantre an operasion lalign Curepipe Port-Louis, tou bann lavil pei pou konekte a bann rezo metro, enn nouvel ki pe fer bann abitan bien kontan. Larezion Curepipe ek dan lesid ki pou kapav asterla deplas pli rapidman. Das Mootamna, Chief Executive Officer Metro Express Limited, finn anons lanouvel yer pandan lemision Focus, enn lemision ki finn met osi laksan lor latransformasion servis transpor lokal ek bann fitir gran proze. Lansman ofisiel de sa nouvel lalign la pou fer dimans 9 oktob, an prezans plizier personalite. Reportaz. Swivan lansman lalign Port-Louis Rose-Hill an zanvie 2020, rezo metro a Moris finn kontigne progrese. Apre Rose-Hill ek Quatre Bornes an zin 2021, ki pe dezorme konekte Phoenix depi avril sa lane la. Ek biento, rezo Curepipe osi pou relie. Anefe, lalign Curepipe-Phoenix pou ofisielman lanse dimans le 9 oktob. Enn anons ki finn fer par Das Mootanah, CEO Metro Express Limited, ki ti linvite lemision Focus yer lor MBC. An se moman mem, zot pou trouv bann trin ki pe roule depi Phoenix, pe al Curepipe, pe fer bann trial run, nou pe lans lezoperasion komersial le 10. Nou pe atann ki, kan lemetro pou operasionel pou lafaz 1 ek faz 2 Port Louis a Curepipe, nou pe atann ki nou pou gagn anviron 55 000 pasaze, ek nou panse ki li realis sa, ek dayer, li enn target ki nou pe atann ki sa arive. Prezan lor plato, Sanjeev Gupta, direkter konpagni indienn Larsen and Toubro, finn soulign langazman de bann ouvriye indien pou ofrir enn travay de kalite dan letan inparti. In Curepipe, Dan Curepipe, pli gran defi, se anfet lanatir. Nou ena pon pli long laba ek li tre diferan pou konplet sa travay la. Me nou determine pou pa les letan vink nou, anfet se nou ki pou vink letan. Allow time to beat us. In fact, we'll beat the time. Egalman lor plato Focus, lekrivin Brijen Bhurrun finn revinn lor listwar trin a Lil Moris depi 1864 a se zour atraver so ouvraz intitile Le train renaît de ses cendres au pays du dodo. Kan premie fwa inn evok lakestion, li pa dat dozordwi sa. Deza, tou sa problem de konzestion la pe vini, setadir, pa pou kapav fer bis vinn ankor, deza lans enn proze trin, metro revinn lor trin. E efektivman, sa inn pran dezane, me finalman, sa inn arive. Metro Express Limited ena pou obzektif asir enn servis de transpor efikas ek sir. Repans lor tourism, dinamiz nou bann vilaz, se lor sa tem la ki finn selebre lames tourism an sa zedi dan kartie Deser, dan domenn Labourdonnais, dan Mapou. Sa lames la ti organize par Lakomision Diosezenn Tourism, enn evennman ki finn reynir bann lanplwaye lindistri tourism. Vis-Prezidan Larepiblik Eddy Boissézon ek Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti parmi bann linvite. Per Philippe Goupy finn dan so omeli afirme ki lapandemi COVID-19 finn obliz sekter kre seki nef, lakoz samem finn ena sa proze partaz kiltir Moris depi Lakomision Diosezenn pou ki bann vilazwa, zot bann akter ek bann benefisier enn tourism ki dirab. Reportaz. Se avek bann pankart ki bann manm personel lindistri tourism finn defile ziska lotel pou lames. Enn selebrasion ki pe rasanble zot apre enn poz 2 zan akoz pandemi COVID-19 ek a lakel plizier personalite parmi Vis-Prezidan Repiblik Eddy Boissézon ek Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn partisipe. Lames finn enn lokazion pou rapel a kel pwin sa lindistri la finn touse par lapandemi e ki bizin reget li. Lakomision Diosezenn Tourism, ki fet sa lane la so 35 an, finn lans proze intitile Partaz Kiltir Moris, enn demars ki propoz enn imersion bann touris dan bann vilaz e akot bann vilazwa pou bann akter ek benefisier d'enn tourism dirab. Mwa, mo pe atann ki mo reisi fer rankont avek bann touris afin ki zot kapav dekouver nou kiltir Moris, nou bann reset lontan, e ki nou kiltir, li pa tonbe, ki toultan li res debout e zot kapav dekouver mo lakwizinn anmemtan. Per Philippe Goupy finn zisteman koz lor bann leson ki nou bizin tire de lapandemi. Jésus souligne aujourd'hui que nous avons en nous et autour de nous les capacités, les talents, les ressources dont nous avons besoin pour faire face à des problèmes qui parfois nous dépassent. Cette pandémie du Covid nous a bloqués pendant 2 ans. Aujourd'hui, nous sommes rassemblés, comme le disait notre présidente, pour créer du neuf, pour faire appel à tous les talents que nous avons en nous et parmi nous. Saint Joseph de Cupertino, patron bann aviater. Sa selebrasion la finn egalman enn moman aksion de gras pou lamindev devoue, konpetant ki ena dan lindistri tourism e konfians ki finn plase dan so repriz. Sa levennman la finn egalman permet bann diferan akter ek partner partaz enn moman dan kartie Deser di domenn de Labourdonnais. Nou koz ledikasion avek bann lexame National Certificate of Education ki finn demare zordi zedi 6 oktob e ki pe fini merkredi 19 oktob. Ena 17 559 zelev dan Grade 9 Larepiblik Moris ki pe partisip a sa bann eprev la. Lobzektif se gagn enn plas dan bann 12 akademi pei e bann lexame NCEA pe finn demare par bann papie franse ek business ek entrepreneurship education azordi. Nou koz asterla bann lexame PSAC ki pe demare dan mwins ki de semenn, mardi le 18 oktob, avek bann papie franse ek sians. Tou bann lexame PSAC pou lor kat zour pou pran fin vandredi 21 oktob avek matematik. Bann kandida prive ki napa finn resevwar ankor zot timetable bizin pran kontak avek Mauritius Examinations Syndicate o pli vit, selon enn kominike ki MES finn fer. Laswit sa zournal la apre sa paz reklam. Ek bann nouvel deor asterla, nou ti pe dir li dan Thailand finn ena enn atak dan lakres ki finn fer enn trantenn mor, sirtou bann zanfan ek bann ti baba ki figir parmi bann viktim sa fiziyad la. E se donk bann asayan la, se enn ansien polisie ki finn swisid li apre. Nou koz spor asterla avek kickboxing dan sanpiona dimond junior ki pe fer dan Litali. Nou katriem ek dernie reprezantan pou an aksion, Riley Jude, finn dekros lameday de bronz zordi apremidi. Li ti angaze dan demi-final fas o Kazak Islam Mayankou. Riley Jude finn gagn enn zepol disloke e arbit napa finn aret konba. Nou rapele ki sa zenn Morisien la ti blese dan so zepol an me dernie pandan Koup Dimond ki ti fer dan Tirki. Bilan pou Moris a sa bann sanpiona dimond junior kickboxing, li de meday de bronz. Yer, Adriano Dinali finn inklinn li dan demi-final. Nouvel letan asterla, sitiasion zeneral, ena enn divan ki for, ki modere, ki pe soufle lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena botan dan lasware, mi kouver dan lanwit ek demin matin avek inpe lapli lor oter. Tanperatir minimal varye ant 14 ek 17 degre lor plato ek ant 19 ek 21 degre lor bann rezion lakot. Pou fer botan demin apremidi, tanperatir maksimal varye ant 23 ek 25 degre lor plato santral ek ant 27 ek 29 degre lor litoral. Divan les sides anviron 20 kilomet par er avek bann pwint 50 kilomet par er dan bann landrwa expoze. Lamer pou azite odela bann resif avek bann vag ki pou ategn 2 met ek enn depresion tropikal pe evolie anviron 1600 kilomet a les Diego Garcia. Li kazi stasioner ek li pa pou inflians letan dan bann il Maskarenn bann prosenn zour. Mare pou ot 23h12 ek demin 11h54, li pou ba 17h41 ek demin 5h39, soley pou leve demin 5h46 ek pou al kouse 18h09 demin. Sa zournal an kreol morisien fini isi, madam, misie, mersi pou latansion. Bonne soirée à tous. Au revoir.